Hello, o yog, nej puas hnov? Hnov los cas tsov tom nqle dawm mob tej leb npawb kab ntawd cas phem ua luaj. Yog kuv mus txog tod lawv lub hoob tod muaj 80 leej lawv sib ceg tod es kuv mus tsa tes xwb es pheej muab kuv txo tes, kuv pheej rov qab mus tsa tes pheej muab kuv txo tes es kuv ua rov qab mus tsa tes xwb cia li muab kuv ncaws tawm no. Tsov tom nqle dawm ntawd lwm hnub tseem los txog no mas kuv muab nws cem ib pluag rau nej mloog na. Xuab tas tas yog, yog kawg mas, Muaj Siab los ua phim, nqle dawm los ua phim, ho ua Lis Tsim Nuj pab tub, tub ua tub txawj tub ntse los yog ua phim no na. Ua tsis muaj ua, tsis muaj noob qes thiab tsis muaj kaus ple los yog. Cov tsov tom tau phem tas tas. Yog kuv tseem pom cov ntsej muag tod los txog tom no thiab mas kuv ncaws npaum ncaws dev xwb na. Kuv tsis txuag kiag li, yog ua rau kuv ntshav siab lawm thiab no ko. Kuv nyuam qhuav mus tsa tes xwb pheej muab kuv txo tes, yog kuv rov qab mus tsa ces muab kuv txo dua ces rov qab tsa dua ces muab kuv ncaws tawm kiag. Yeej yuav tsum los txog kuv lub tsev no xwb xwb li na. Thaum twg los txog ces kuv mam ncaws npaum ncaws dev yog cov tsov tom ntsej muag quav dev tod na yog. I was waiting for that glitter, motherfucker. Lom zem tas tas, tsis tau sab kuv. Yog xyoo no cas kho siab ua luaj, moog le nuav nawb Moob. Ntuj yuav nkaum seeb Moob cas peb nim yuav tso. Nqe suav neeb tuaj txug tsab teb tsuas tsaus ntuj nuav. Ua lub neej nyob los ua neej los twb tsis qha neeg, es yuav tuag los tsis qha dlaab na. Ho cas luag leej tub nim tuaj txug tsab teb tsuas tsaus ntuj phau thom no es tuaj qha neeg. Ntxuag qha dlaab es yuav muab tsoom qhov pum Moob hle laj qaab na. Cas kuv nom nplob ntawm phib fli rab xoom cuam es nwg yuav tsaav lub ncaus hav seeb tuab yus. Qog yeej tas tsab teb tsuas tsaus ntuj nuav es tug nam mi noog lam ntaus noog lub ces noog lub twb yuav poob tuam quas dlaub na. Cas luag leej tub fli ob fiam, hab luag leej tub phib fli rab nim tsaav lub ncaus has tas peb tsoom quas pum es nyob tsuas tsab teb tsuas tsaus ntuj no ces lub paus es twb tsis tuam lawm na ib txug plaub los. Yus ntuj yuav ntxhais nkaus seeb Moob, cas kuv nim hav seeb tuab yus. Ua yog chim no yog 11 moos lawm na, qw los vaj vaab ntshe yuav tsis khwv lawm. Ariya noog yus ประเทศไทย ประเทศไทยนี่มา ข้อยอยากอยู่ประเทศไทย มาไปซื้อปลาแดกมากิน ปลาแดกมาqab tas tas na. Tuaj txog teb chaws no noj tsis tau pas les li, cov pas les teb chaws no xyov tsis qab los xyov yog noj tsis tau li na. Peb nyob tim ko peb noj pas les mas qab tas tas li na.